Bwrwirokno tangmung ringmungni bisingtwi phuarnani, sak saichung bwchaui ajimungni lama khlai mannani, tangmung ringmungni hukumu mukumu raidano mwthangwi narwknani bagwi Simna Tomakari Jumia kamio Tripura Bwrwi Society NGO mothani bwkhaktwi Jumia kamio tongwi tongnai amchaini bwrwirokno thangwi chubaui kha. Saimankha, tinini o samung bwtang khwtwng bangmungni samung bwtang simiya. Tiprasa siklarok phekjaknai manwi bai kubulwi thinang koroi tongbaimani. Borokno bahai khe soi lamao tubu manai, aboni bagwibo ma-pharokno kok kwcharkha, jotono jani jani bwsano chikon phuruni simino naikolwi kaham khe swnamwi tunani. Kwrwi chukya phano sak kaham tongkha hinkhe bwsa bwtwinobo kahamno phwrwngwi mano. Tiprasa dophao kwbangkuk sikla hodano buini dophani borokrok bai phekjaknai manwi bai kubul riwi Tiprasa dophano sokomorna nai tongo. Haini bagwino jotono hojak tongnani nangnai. Buini dophani borok bai bahai khe Tiprasa dophano sokomorna nai tong, abono twibo sisamung panda khlaijakha. Thangwi manjakha asalni pandao MDC Robindra Debbarma, ONGC, ST, SC, All India Welfare ni tabukni Chairman Shakti Jamatia, kwcham ST, SC, All India Welfare ni adong Romesh Debbarma, Tripura Bwrwi Society ni kasko Pudolakshmi Debbarma, GS Monju Debbarma no karwi kubuni adongrok. Asalo khorok bwrwi chidok bwrwirokno khwtwng bagwi chubachu rijakha. Pandani bisingtwi bwrwirok bahai khe ajimung khlai manai tei hodani siklarokno ajimungni lama bahai khe rutukman aborokno twibo kok sajakha. Borokno hambai ma rwo chini Tripura Bwrwi Society, chini bukhuk okrajwk, chakrajwk Budulokhi Debbarmani twithang bai. Tini chwng chini mo hatai kotorni Hejamara block ni bisingo klaijak Dumrakari Dok village committee ni mo Athukuri kamio kaisa awareness program, mane sisa rimungni panda. Tai kisa chwng chini borokno chwng borom rwui kisa yapharmung, chwng yapharlaimani khwtwng rignai tai risa kangsani bagwi. Mo program khaimani bagwi belai kheno tongthoka, omo hai kheno ang tini nongni bisingtwino kobokna muchungo. Chini mo Tripura hasteo wngya khe ba ADC ni hasteo kwbangma chini omo hai bwrwirok tongo, jara kisa misa o sorkarni sebok khlai tongjabaio, bwsaichungrok khlai tongo. Hingke borok omo hai khe jodi uddog ginaui sak baithang, sudu oro tini khwtwng yapharma simi ya, bahai khe chwng borok bai kok salaimani bisingtwi chini borokno sisa rinani. Chwng sisao hwn phano kwbangma jaga takon chwng sisai maya kho. Aboni bagwino chwng tabuk jesa khai phano borokno ma sisa rinai. Sisa rina thangkha hwnkhe borok bai chwng kok ma salainai, bongni kok bo chwng khnanai, chini kok bo borok ma khnanai. Omo hai khe je chini kaisa program khlaimani oro belai kheno borokno hambai ma rwo, je bishes khai Tripura Bwrwi Association, borok tini kwbangma Agartala ni onek khachalo omo hai belai khe kwchal hinwi mano chwng. Omo hai amchai rogo chini o chini dophani Tiprasa dophani kami rogo kwbangma borok phaiya, kintu borok tini phaikha. Oro bongni logi logi chini khoroknwi ONGC ni kaisa khe prakton, tai kaisa khe bortoman employees welfare, mane SC ST welfare je association ni je president wngya khe ba chairman borok je phaimani, borokno belai kheno hambai ma rwo. Omo hai kheno taibo chini para amchaio, kami amchaio, chini siklarokno ba chini jara kami amchaio tongnairokno teibo kaham khe kok khna rwna wngthung, ebong o kok khna rwmani bisingtwi chwngbo swrwngnani wngthung. Aboni loge loge chwng thaising khnakha je tabukni o mol hamya jorao ekdigi corona virus bemuk hamya wngwi tongo. Chwng aro hoitobo chwng belai kheno, mane tamni bono siyan mangthai, kha sitai mangthai. Karon chwng onek jora nugo, chwng mask thubya, mask tongo, onek somoy chwng distance narwklaiya. Aboni loge loge chini siklarok jebabe tabuk, jebabe bithi chawi tongo drugs, mo drugs chamani hoite chwng bono mukto ma khlainai. Kebo jodi chawi nokni kutuli maliya, buma bupha kok khnari maliya hwnkhe, ekdom rang nangyawi no nok khna khna thanai, tahone bono 30 tarik Burakhao kaisa rehabilitation center khulokha, chini Naikol Hamkrai Bodol. Belai kheno khatungkha, a jagao chwng prai tabuk apatoto 50 jona tongnai. Omo hai kheno chini o yang amchaio bo buma bodol hwnwi para para tabuk borok bo hai kheno borok bo tamni bono obijan khlai tongo, naituklai tongo. Saboni bwsa cha, sabo tamung, sabo tamung, sabo bihik bwsai walalai. Jete anti social je chini je somaj ni birudde je jara khainai, nwngwi chawi, boni birudde bo, ebong borokno bo chwng awareness program khaiwi tabuk jaga jaga kisa jaga tubui tongo. Obo chwng tei ma tubunai. Ebong jara chai tongnai rok borokno bo thak siri hinwi chwng koina muchungo. Hambai. Puilano chini media rokno o Athukri Jumia kamio phai sokpai laikha. Tamni hwnmale chini Tipra Bwrwi Society chwng kendriyo torof theke chwng tini o kisa khwtwng chini jara o kami rogo chini khuksong ba chini bororok je kisa nidi tongnai rokno chwng rignai kangsa, risa kangsa, omo hai khe chini Tipra Bwrwi Society ni torof theke chwng borokno kisa distribution khlailai mankha. Aboni bagwi belai kheno tongthokha, bishes khe oro o kami rogo chwng waisa phano sokpaiya kho. O area wngkha chini ex MLA, tabuk bortomano chini TTAADC ni MDC tongo, Mwsang Robindra Debbarma. Bini bisingtwi khe chwng tini oro phai sokpai laikha. Bo chwng bai kisisa sajakmani loge loge no bo bo yachagwi nahakha. Aboni bisingtwi khe chwng tini oro bishes khai chini belai kheno hambai ma oro duo chini ONGC ni, All India ONGC Employee Welfare Association torof theke, SC, ST torof theke tini chini bishes khe chini borom gwnang chini Shakti Jamatia, bo tabuk bortomano bo ONGC ni ST, SC cell obo chairman tongo. Tei chini ex chairman chini Da Romesh Debbarma, bo chwng bai tini pal baksa khe phaiwi chini NGO bodolo khe borok bo haino chini o pandano borokno chwng omo hai khe kisa borokno sai mankha, borokno sirikha, tei chini takhuk songni bisingtwi tei chwngbo oboni bagwi belai kheno borokno bo hambai ma yapharphiro. Obo hai kheno chwng belai nangwi tongo o jora rogo chini Tiprasa chwng thansani mari bo nangwi tongo. Hingkhe aboni bagwi chwng omo hai khe chwng kwbangma oro borokno sai mamani bagwi o area ni borok rokno bishes khe specially chini tabuk MDC chini Robindra Babu no belai kheno hambai ma yapharo. Bo omo hai khe chwngno oro sujug rwmani bagwi teibo hambai ma yapharo chini chwng bai baksa pal manga phaibaikha chini oro ONGC ni ex chairman tai ha, ex chairman tai oporok tabukni bortoman chairman rok. Aboni bagwi ang bisi kok saliya, obono ani kwcharmung nai, bishes khe chini ang o media ni bisingtwi obono ang kwcharna muchungo, chini haste hayung tongnai chini bukung bara dopha rokno phaidi chwng omo hai kheno chini borok rokno bahai khe chwng rang puisa o chwng develop khlaiman, bahai khe chwng business khlaiman, obo hai rokno chwng chini NGO ni bisingtwi tai chini ONGC rok borok omo hai khe chwngno support khlai tongo, borok chubanai tini borok kok rwkha, chwng kwbangma baireni machine rok twi phano omo hai khe chwng khlai lainai. Hingkhe aboni bagwi no obono kwcharna muchungo sara Tripura chini borok chini dopha tongnai chini bukhuk song chini takhuk song aguk phaibai tong, chwng omo hai khe chwng samung khlainai tei chini NGO chini Tipra Bwrwi Society torof theke ang sana muchungo chwng omo hai khe chwng 15 jon moton rok je kono kaisa swrwngna muchung khai, chwng amo hai kheno chwng free course no chwng phwrwngnai, jemon selai khainani wngdi, hingkhe tai mik rok wanani wngdi, hingkhe bwkhanai rana rok, tabuk amtwi bwkhanai rana rok, amtwi rok bo chwng pala rok, abotwi rok chini tongo, chwng omono chwng free course no chwng phwrwngnai, hingkhe tei chwng jotono sio Adibasi Mohila Somiti hinwi nai. Agi chwng Anurupa Mukherjee, chwng jotono sai mano abo jara dropout rokno bo to madhyamik or kwrwi omo hai khe kwbangma chini borok rok pass wngmani kha, tabuk chakri rok khai tongbaio. Hingkhe ah jaga bo omo hai khe chwng borok bai bo chwng kwrwngjakno, borokni torof theke sujug manai tongwi na jaga khe hostel ni bo chwng sujug rwnai. Chini jemon khoroksa hamya chaya thangkha hwnkhe, jemon GB hospital o ba okorogo, IGM rogo, aphuru bo chwng kisa misa je chini teibo hambai maro ang tamni hinkhe borokno o khwtwngno chini o society no borok rwkha. Borok omo hai kheno borok ONGC ni torof theke omo hai khe ST SC cell omni torof theke borok kwbangma borok manwi rok rwo, bishes khe chini borok rokno school rogo nini bajana tamjaknai rok, hingkhe selai machine rok, computer rok, teibo borok thela gari rok, tin rok, obo hai khe borok kwbangma borok awareness khlaiwi chini borok rok mane hamkraini bagwi borok omo hai khe samung tangwi tongo. Aboni bagwi chwng bahaino chwng NGO chini Tripura Bwrwi Society wngwi tini oro awareness chwng tei khwtwng bakmani bisingtwi khe chwng khlai laikha. Tei borokno chwng sai mankha, tamni khe chwng buma hai khe chwng chini bororok, chini Tripura jwkmarok ba Tiprasarok chwng bahai khe chwng yakung bai bachai man. Obo hai khe chwng bises khe tini o chini Shakti Babu bo belai kheno nangkukmani kok sakha kwchakha, jete chwng bahai khe chwng business sara chini tei thangnani lama kwrwi, omo hai khe chini, tamo sanai agriculture ba chwng mwkhwtwng thaitwng khlaimani bisingtwi, tei chini chwng omo hai khe ri tak laimani bisingtwi khe, obo hai khe chini je takmung rokno twrwk twrwk chini asol takmung khe kwmai se tongkha. Chwng kisa chini takmung tongkhe tei kubun jati rok abono, mane tamo khe swrwngwi nai, abono chwng chini je thani gwnai borok tamo chwng set chwng paina thangkhe 7000 rok, 6000 rok, abo khe borok 3000 khe phalwi nai, borok abono teibo se chini sai se borok munapha khlainai. Oro 45, 45 nukhung rokno chwng khwtwng rignai kangsa tei risa kangsa ni chwng khwtwng yapharjak. O, tini puila o ang hambai ma rwo chini Tripura Bwrwi Society song bai kaisa songsajak khwtwng bakmani o program tei boni loge loge awareness program. Omo kaisa belai khe samung bwtang kaham. Tabok chini mwnakma dopha jorao chati mwswngnani bangwi bwrwirok bachaui phaimani nugwi ani kha belai khe tongthogo. Tani hwnmale dophano swlainani tubunani samung bwtango tabokni lekha kwrwng ukti gwnang bwrwirok bachai phaimanino nugwi belai khe bwkha bai ang khatungo. Tini chwng oro o society ni bisingtwi khwtwng bakmani loge loge o borok kaisa program songsakha, awareness program, social awareness program. Oroni bo chwng tini bo kok narwk laikha, swrwng laikha, tani hwnmale chwng nugo chini Tiprasa rok tabok belai khe political movement o strong tongphano, belai khe phor phor tongphano. Chini balancing kaisa chwng nukya, tani hwnmale chini dopharok rang puisa o khe tabok bo oslojak. Boni bangwi chini uansukmung lekha kwrwngrokni tabuk uansukna kwrwngrokni omono tak chini thani bo sok phaio. Chini borokrokno chwng business khainani hapharo bepar thwngthani hapharo chwng ma bachathai tongo. Tani hwnmale chwng nini political movement ni loge loge o chwng chini economic reformation chwng tobwi hwnkhe dophano chwng tabok holistic development chwng tubui phaimaya omo kok kubui. Hani bangwi tini o program ni bisingtwi chwng tini o kok khwnalaikha, salaikha. Chwng kobogo tini ni o platform ni bisingtwi chini media rokni bisingtwi khe chini Tiprasa rokno nirok seler tang baijadi, nirok bebsa ma khlainai, bepar ma swrwngnai. Tei chini yago kheto khampar tongmani, ha tongmani, bono chwng tabukbo samungo phwnanglaiya.